Gati iga iga gesabasetie obogima bwabo. Nanyorete nafasi nomong'ina bw'omogavana, tokagenda mpaka chinka chiabo ase engencho y'okobarotota na kobaa oboremu. Na ase engaki eyio ntwaigwanete ng'a ekero eraike amatuko y'amatanga buna rero, bakorere amatanga amo, egere omweshimiwa Simba Arati okaba gagotokonya buna mwatebwa chitenti echi, agatogorera chisanduku chia baria baito batumokire, nabo gokonya chifamiri eria baikereke ase engaki eye y'obokong'u. Inche timbwati amange, ntagete kobatebia iga buna omogusi ase kwabeta, Moinyore ase amatuko arure magega ntwabwate omosike Simeoni Achae, oyio orenge ororo, agatobeka amo ase ekiama ekemo kiaye nkorokwa Ford People. Ekero engaki eye yaigete, abagusii bakabwata buya sana, lakini abanto bande batwetania ebisaku binde mbitobwateseti. Yaikire engaki twanyorire ebisaku binde biarang'ire ng'a omogusii agambe gose akore emeremo Kenya engima. Intwe abagusii bono tokwanga. Nkwancha more ng'a gochia motuga atobwatese omweshimiwa Fred Okengo Matiang'i? Basi bono nimbwate egetoro ki'abanto babere inche timbwati amange, nimbwate egetoro ki'omweshimiwa Simba Arati naende amente gochia chifamiri echi iga. Otebe chifamiri chionsi isato ng'a ekero efamiri chielfu o ishirini o ishirini ta 60,000. Naki mogotebia Simba Arati? Iga aru 60,000 kera efamiri enyore chielfu ishirini. Naende nomweshimiwa Fred Okengo Matiang'i oyio ochete Kenya moisonde ochakire esabari y'okoumerana nebiongosi binde gochakera mambia momorore gakoumerana nabajumbe aumerane nabiongosi binde biri bia opposition ekero bachake gocraft enchera eragere togende motu not buna egesaku but buna Kenya engima. Nere ekero namokwanera nere nang'a 60,000 nere ndetere abanto baito igaa. Iga chibesa chiechire oboamo echire 120,000 chigokonya chifamiri echi egere kera efamiri enyore 40,000 ase eng'encho y'okorinda abana babo na goakana eschool fees. Ng'a nchere nkwane ase omonwa bw'ekenyamorero gekora abanto ba media mbare iga iga. Mimi ninaongea kama Secretary General wa UPA, chama ambacho Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i atatumia kwa kutafuta serikali ya 2027. Na sisi tunataka kusema ile serikali ambayo iliyoko kuna maovu mengi ambayo wamefanya. Kwa sasa hivi tuko na kitu inaitwa SHA ambayo haifanyi kazi. SHA inafanya kazi ama haifanyi? Inafanya au haifanyi? Kumekuwa na shida mingi, pesa ya wananchi inatumika vibaya, na tumesema Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i ndiye atakayekomboa Kenya na Wakenya wote ambao wako hapa. Mheshimiwa Fred amerudi nchini Kenya kwa sababu ya kukutana na viongozi mbalimbali wale ambao wanaangalia kwamba hapa mbele tutakuwa na serikali ambayo itakuwa inajali mwananchi na si tumbo yao. We want to warn the national government that the voter suppression ambayo inaonekana saa hii wanataka kusema mkisia akishika ID hatapatiwa kwa muda ufaao. Wanataka kuleta Waislamu wakuje kupiga kura Kenya. Those things will not be accepted and we must respect democracy ili tusaidie watu wetu tunapoenda mbele. Mungu awabariki. Asante sana Nyasaye abaseni. Familia nataka mbae chibesa chio sokoboko nari ntachi goitwa. Tari bobe wake. Tingona.